mae Sioe LAMMA yn cael ei chynnal dros ddeuddydd ar 2 acre ar 15 o fai Sioe Newark, sy'n chydig i'r gogledd o dren Nottingham, a gyda 5 acre ychwanegol o beirianna yn cael ei dangos o dan do. Eleni, mae yna 100% o fyfyrwyr o Goleg Glynllifon wedi gwneud y daith I fyny yma, I drin a thrafod y diwedd ara ym myd y peirianna ymaethyddol, ac wrth gwrs mae hon yn Sioe sydd yn denu nifer o Gymru eraill hefyd I weld ac I arddangos. Ni wedi bod yn trafod ar y bus ar ffordd yma. Da ni wedi bod yn gwneud uned sefydlu grocia' yn coleg. A da ni eisiau dod yma heddiw I gwybod wybodaeth am gwahanol beirianna. Angen ddipyn o bres I brynu'r teclyn yma. Sut mae hynny yn gweithio yn dy bendi? Gan I weld e. Gan I weld sy'n fydd y prisiau yma heddiw yma. Ac am eithi fysa ti'n gwneud? Neu fysa ti eisiau contractio a gweithio I rywun arall? Dwi'n gwneud dipyn o bob dim de. Bres di. Yr bwysicad dyddi yma de. Ac yn gwneud busnes de. Da iawn. A Will? Os allai droi atach di, ti'n gwbod, be oedd gen ti mewn golwg ar gyfer heddiw yn arbennig? Wel, da ni newydd cael aseiniad peirianna gwan ac da ni eisiau sbio rownd y maes I weld os oes yna peirianna a gwybodaeth am peirianna. Da ni, wel, dwi'n gwybod bod gennych chi lot o waith drafeilio achos mae o'n gau mawr, felly na I adael chi fynd achos da chi'n eisiau trwyio'r twy dydd yn siarad o fi. Pob hwyl, welwch chi nes mlaen. Diolch o'r chi. Twr o bethau I fyfyrwyr Glynllifon I weld yma. Dydw i'r mae gennyn nhw dipyn o waith cerdded o'i blaen. Ac wrth gwrs, mi fyddwn ni'n dod â detholiad o uchaf bwyntiau'r dydd I chi yn y man.